ແລະກໍໃນព្រះរាជាណាចក្រថៃមានវ័យ 25 លោកស្រីប្រិមត្តទូរទស្សន៍លោកជនជាទីក្រុមនឹងជាទីមេត្រីអារ៉ាំបយបាទបတ်ពិសោធន៍នៅក្នុងការប្រកួតរបស់គេជាច្រើនលើកកន្លងមកក៏ប៉ុន្តែប្រកួតលើកចុងក្រោយបំផុតរបស់អារ៉ាំបយនៅសង្វៀនផាសុកភាពម៉ាស៊ីនជារបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍គេបានចាញ់វិញសភៈនៅក្នុងទឹកទី 3 បាទលំលេងអាវត្តមានមិនបានចូលរួមធ្វើការប្រកួតដូច្នេះដុំកៅដាទទួលបាន3ពិន្ទុនៅក្នុងដៃដោយស្វ័យប្រវត្តិត្រូវប្រកួតកម្ដៅសាច់ដុំមុននឹងឈានទៅដល់ការប្រកួតវិលជុំសន្សំពិន្ទុលើកទី 4 ដោយប៉ះជាមួយនឹងកីឡាករអារ៉ាំបយអញ្ចឹងយើងរងចាំមើលទាំងអស់គ្នាតើតើការជួបគ្នារវាងកីឡាករទាំងពីរនេះអារ៉ាំបយឬក៏ដុំកៅដាជាអ្នកទទួលបានជ័យជំនះនៅក្នុងការប្រកួតមិត្តភាពអន្តរជាតិនាំមកជូនដោយភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំង
ប្រទេសអាល្លឺម៉ង់ភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងវើកសម្បូរដោយវីតាមីន B6 និង B12 ដែលជួយថែរក្សាស្ថិរភាពធម្មពលនៅក្នុងរាងកាយកាត់បន្ថយភាពនឿយហត់នៅក្នុងសកម្មភាពកីឡាបងប្អូនហាត់កីឡាអីចឹងទៅអស់កម្លាំងនឿយហត់បាទកថាកុំភ្លេចពិសាភេសជ្ជៈប៉ូវកម្លាំងវើក សម្រាប់គ្រប់ការងារហើយកុំភ្លេចបាទវើកដូចជាមានរង្វាន់បាទបង្កប់នៅនឹងកវលកំពង់ទៅទៀតបាទឥឡូវនេះរងចាំបន្តបាទទស្សនាការប្រកួតទឹកទី1រវាងកីឡាករបង្គោលក្រហមឌុំកៅដាកីឡាករនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាមកប្រកបប្រកួតរាជសីគ្រូបង្គោលលោកឈិនគាត់ចៃរីឯអារ៉ាំបយមង្គោលខៀវកីឡាករថៃបាទដឹកនាំដោយលោកថៃអ៊ូជួបគ្នានៅក្នុងប្រភេទតំបន់ 3 ជាតិរវាងកីឡាករទាំងពីរញ៉ាក្តីនឹករលឹកបាទជូនដល់បងប្អូនជនរួមជាតិហើយក៏ផ្ញើរូបភាពនៃការប្រកួតជូនដល់បងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាតាមរយៈនៃការផ្សាយផ្ទាល់តាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍អាស៊ីអាគ្នេយ៍ហើយក៏សូមផ្ញើបាទក្តីនឹករលឹកនឹងរូបភាពនៃការប្រកួតបាទជូនដល់អ្នកម្ដាយជាទីគោរពស្រឡាញ់ដល់ពងពោះ ហើយនៅផ្ញើជូនដល់មីណាប់ជាពិសេសផងដែរអាយ៉ាមួយប្រដូបាទកណ្ដាប់ដៃមួយប្រដូកែងអារ៉ាំបយគេហៅថាឈ្មោះកែងលេងបាទក្រែងបានសម្រាប់យ៉ាងម៉េចមិញនេះបើចូលកណ្ដាលថ្ងៃប្រកាសជាអត់នៅទេអារ៉ាំបយគឺកីឡាករដែលមានបច្ចេកទេសខ្ពស់នៅក្នុងការប្រកួតដែរហើយក៏គុណចំពោះបាទគ្រឿងជីម៉ុងគុណភាពស្តង់ដាររ៉ុបបាទផលិតដោយបច្ចេកវិទ្យាអ៊ីតាលីគ្រឿងជីម៉ុងផលិតដើម្បី ៀបគង់វងគង់ស្ដាំអាយ៉ាចាប់ជើងតែចូលរួមផ្ដល់ការលើកទឹកចិត្តរបស់ពុកម៉ែបងប្អូនជនរួមជាតិគឺជាការផ្ដល់នូវកម្លាំងចិត្តនិងការផ្ដល់នូវទំនុកចិត្តដល់កីឡាកររបស់យើងនៅក្នុងការដណ្ដើមយកជ័យជំនះនៅពេលដែលធ្វើការប្រកួតមួយលើកមួយលើក បាទព្រោះថាកម្លាំងចិត្តនេះគឺជារឿងមួយសំខាន់ណាស់បើសិនជាយើងធ្វើការប្រកួតអត់មានអ្នកលើកទឹកចិត្តអត់មានអ្នកគ្រប់គ្រងបាទវាស្មើនឹងការប្រកួតមួយទៅដោយគេហៅថាឆ្កយឆ្កយអត់មានភាពអធិកអធមអត់មានកម្លាំងនៅក្នុងការវាយប៉ុន្តែដល់មានអ្នកទស្សនាច្រើនផ្ដល់ការលើកទឹកចិត្តតាមរយៈនៃការទះដៃស្រែកហ៊ូកញ្ជ្រៀវលើកទឹកចិត្តយ៉ាងកងរំពងបាទអញ្ចឹងទៅអ្នកបាទកីឡាកររបស់យើងនឹងក៏ បាទមានកម្លាំងចិត្តតាមនឹងដែរឥឡូវនេះអ្នកមើលបាទអ្នកដែលចូលរួមផ្ដល់ការគាំទ្រផ្ទាល់បាននឹងកំពុងសងំ
rong cham mơ bả chai cái tên là o là o là bả cái là co tầm pi hỏi mình đang thả đung cao đá miên ba bảy giờ rưỡi co bả chai cái tên là bảy cái là tầm bảy đọt đô mà lư Aramboy hay Aramboy co mình đang thả tiêm cái bảy ấy tầm bảy thua cả đọt đô vô bật tụ từ lư cái là co đung cao đá này trộm ui màu hỏi thật quên mà đại vinh Aramboy mình toan bằng không chất tha đừng rơi tay sầm rốc châu nửa lao tê quay tam lẹ cả nát bả chai cái tên hỏi co thì hai đồng quay tam pê về liên nâng cả lại thì sẵn đây là tư tên đừng chắp đau mới đó là cái đau sẽ đông tích và tích tiết bàn đăng thà dạng na dạng này ông quân đòn luôn mình đất dâm xâm liêng hai có ông quân đòn luôn mình đất tăng làm xuân và còn lấy cái lá co chẳng phí bờ sân chia cái lá co na muối mình tha đung cao đa mình tha cái lá co thay thế và bà chị xe bàn xâm rách cứ tham liên tập rạng mà phây mơn ông thông pi luôn mình đất tăng làm xuân này mà phây mơn tiết và bị lục hay hùng triền Aramboy cuộc kia là trong một phần học sắp bay kg ram rồi nó mà chun đời thế chạm bơi cầm lang vợt mình cho ruộng giá cao và thom đời cứ bương chim bồng quên muốn đầy lên lên mà lời là có Aramboy cuộc bàn chụp riêng chun chẳng tức prạ mà phây mơ riêng bị lục bật đất tăng nằm xuống nâng mà phây mơ riêng tiết mà bị lục hê nhông riêng bàn nâng cập cung tông rồng trăm để tập phí vừa có bạch thì xe bàn dập rách và cua chun phô liêm nè mà phây mơ cái đạc bạch thì xe phục mai bọc ôn và thời thà còn chế điếp tay dập rạp cái lá có bàn chế điếp tay cứ miên cạp chan cái anh bộ chủ cung hóa bạch liếc quân cả tôi mà mình có mặt tắc na thế ôi thật thư bàn nè bà đô cây và bà đàm bòi hạ với đôi chiếm mình cao mình cây cây như nó bọc cái lá có đúng cao đà xông bay tay bật tay ôi chú liệt thái em gần cung sẽ đám bỏ trôn mà lư mà Aramboy mênh mênh đi khả nạ đà Aramboy luật sẽ liệt lứt cho cung tân ta pi và đà vẫn ấy tê lông ở nhà cả đà còn một mặt với cả bẩm miên tới lư cả đà có đúng cao đà đấy quật rộng chú lại chương cả đám đáy sẽ đám bay pro một bình Aramboy dừng mơ chùm hô này ca quay đồ bọc kê cứ đánh thát ọt thói ở cái đồng tận tỷ pi đi mà tôi bây giờ cua một con quay châu giang na nơi được kiếm cờ tích tôi xuống núi sáng ở nơi đặt cờ châu đã ăn miền thoi đấy hà quên mà đây xem nào thung tức hà mà đây tiền bạc cung thì chứ cái song binh đúng kéo đa cái như luôn tung chung cung chập cách chung cung sẽ nắm quay sẽ nắm song binh nè đó thì muốn quân đem rồi cái đập này sẽ nắm cái bắt châu wow mà cây một cây nó bao đung cao đá thì con này các bạn này giang na giang mưa khơi nhau giờ Aramboy hát bay đôi chiến nữ tẹp chi dương đa chốt một cơn mà tên à là một cơn nâng cao bay trên như nó bao cái con đung cao đá cái đá thẹt thay mà lời thông tức lời thông tin tôi thì Aramboy đâu cây quên cao đá có một sva phân sva vẫn còn sạm mà dưới tuân cặp chàn dục cây như nông chuộc bật căng băng ca phía bàn lo lúc sạm mà đáy mà quên khảo chuyên nhạy khung ôi bật cây sạm chôn cây sạm bật chôn song mà quên đại em chỉ dùng tua chơi tua vừa ao kéo đa ớt miên nó càng càng ra chung cung rứ có cái ai quay tua cô đang bàn và chưa đánh hạt bật chia sải rồi có môi trường tương lai để cả làng đời ạ chế tân nam cả thưa thanh bái pro thập bị cạ mà cả lái cạ có mưa khơi cả lái cạ có mưa mình khơi chẳng tư mà ạ chia sải tôi đập prai cho prai láng mà đang hạ trâu tân nam tới đấy bị cạ lục nam mà đây màu bình tập hưng họ cũng chỉ dám đá chỗ chứ nè ok rồi cái anh ngôi song bình lúc mà hà lúc chứ đây Aramboy bay chân ra ông phương ơi kéo đá lên thì cũng hỏi còn prang ngược lực cho cái khao đá xâm tay mô lư Aramboy Aramboy nơi tìm kéo xâm tay chỗ tư lư đúng kéo đá đá thôi bà đánh đón tìm đón lúc xâm tay chọc tập tìm mê rõng trăm tôi xâm tay bà đón tức tìm bay mà một cô được nông riêng cài cắt bằng thôi phiếp nơi hót nơi không sạc cam bằng phiếp cây lá bọn sạp chiếc sổ vâng nâng bằng cao nâng cao tròn trăm vì sạp thì sẽ mơ cầm lăng vớt xâm rạch rút ca nghe đôi lúc rây bệ mất tụi tế sinh kỳ chân mất to mất tụi sản tất tỷ bay chùm nuốc mất tự phiếp ăn rạ chết bởi viên bằng cuộc hôm tùm cao đa bằng cuộc hiệu Aramboy bây tất cả ai ruộng tàng tất tài của bông này thôi ca bởi quân đi mơ mơ và chạy cái tế tài tùm cao đa miên tàng mà mán và có đôi chiếc và chạy cái tế tài cái là có Aramboy miền đang ba man và chậm mưa mới bật chân ba man đo cầm rất ná rồi là tập hợp trong cày này na trên này tập ban chơi chậm nè nhưng mình toàn là cắt được nông chặt đôi cái này chậm mưa sắp tới lên cày bót mò pin pin hơn chẳng lục về nhảy khung ba man lo na hai nhà cái đào và sông
But oh, mean snap bite, but high. Chiam ho tam. Run to mop. Oh, my dear. Mình và mơ thơ mình bạc cho môi nâng ôm môn và đấy thế mà lục lục bếp bên đất mơ hay và bạc cho môi nâng bê môn và chiêm ô lời đi tung cao đá kết tha đôi chưa mình sưu tê và chân của vi khá ba là mình nhưng mà chạy thật to ca bà khu tế nhưng mà ú cây đi hơi cái chuối và là nên đông kéo đa và xong cho tranh đó mà nó và giờ mưa rụp nên mà nay cho và ọp mọt này hơi và tam bất tức mà nay mình này hơi là đặt vừa ơi đông kéo đa miền bảy hà ôm mọt và bạc chụp bôi mình và đập cà phê thông minh nữa và thưa ơi bay và hồ chiêm và tranh màu tam mà nó chẳng đông kéo đa xong bà châu tranh nơi nông tất tí bay và nói mình tập to ca và cuốn đế vô thả bay bộ mọt và kháng sát nằm nâng và kháng lư và này kháng sát nằm và cua sau sát đáy đáy ở nên cái hai tập bà hét đó là bà hét và nắp đáy cái thả sát ral bằng tay vì mình sát bà dế vừa ơi và người ta bắt bong ở các nơi cao và cuốn và cái là có đúng cao đà chẳng là tập hồn được không cao và cuốn này cứ bong cô kêu Aramboy nè bà bong cô cửa hôm bà đòi ta bên tới Aramboy chứ nè cả bên đấy bà đúng cao đá mình bong bong đấy đòi xa lục rục phép mà chốc mà cao và cuốn được không tức tì bay tại mà non mà chẳng Aramboy cho nên tôi bàn chơi chùm nè chẳng bong ôn là tam kia thán cũng hơi chứng ngon đúng cao đá trời lục rục phép mình chốc ca được cuốn và nói xa khơi miền sân